Omurobiri okubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse y'amorokeryo y'abayibuli. Nyabeta, toro mwenye kini. Nyabeta, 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 tomo moya. Nyabeta, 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 ya yo tingo motiga bo ne toko vera nere pero tari ko edante munyole botambe mamba nera no ngo bae backup yetere erente ngo kabisa faroskire faros rikende ngeno mwifeto ko no mageni de tairuge bora bwata na mo ko igago chichiko anyo kete toko na chiko kenda inu ngo chande nyako batere limoranga Mugaka. Nje ngo chande nyako batere limoranga mugako tutumire chiko Igo indagera ni karo. Tata. Yani unyendiri chinkole chityarose tigwe kero mwanchanire n'omuntu yabo bwanchani buri yani buri permanent kabisa nango ndoli go sirima gima yabange nango nanga abantu bamenyete no morembe lyoka nanje timeti go singa ingo chinabokera nyasaye tali one chance sini no yo moiga unganjete bona Nyabeta anjete mo murumindu barende timeti mugakanje murero kinari meti ende ngoteba nyasaye boso chinga kichonsi kaninde terwo yone Yo combater. Porque te no mochinga mono. Asa kana kanga Nyabeta. Nyabeta kwanuri. Kwanuri. Ndigere liga. Kanga Nyabeta. Nai. Kanga Nyabeta. Ito mdutume. Hello. Ngakiwate baba no irole rango. Asa kana kuna kabwatire onda nakaraku. Ngakiwate ba. Nyanjara kaigurira Nyabeta. Tigera. Kanya ko mbutoro. Ruwete. Yasangane kanjanga orikia. Njenga orikia. No mata ngako ngentande. Gusii biro lebe kwa ngana biku muno to no kondigeli macho yi. Mote tenta chensa. No maite. Uno ko te tigure Nyabeta. Timu igorete gaito monto. Ai igorete takatama. Monge boniga. Daktari ka Sasa weka magoti. Weka magoti sabga. Gango. Ntai kiar. Oh ndoche. Na ko kana diri. Ngakina ko tete. Na ko tete ko ngentan. Chitu ke chinte tengu inge.
Yana tu muntu andetera magasi. Uko gingira ni tukie bwango ndabi ngati. Kiagera tu kayigura Nyabeta. Ndafite mu igoro tike muntu. Igoro ndo gasi mukana. Nyanjara yani matukaya makana askura kale kwanyibire. Ke muntu simba. Ke muntu princess. Ke muntu lion. Igo Nyabeta. Ekwa Nyabeta baba. Ndigereri. Tingo kwana kwa ligereri. Ekwa Nyabeta. Yani igurere Nyabeta. Lakini mama ati kendo ndakorera. Na kubona di. Engwa. Ngoto no maite bia. Bwana ntabe no na yara ko baninje ke yara ko bangaye na yesim. Ngo ntika kwa. Ngoro bochinga buno. Na ko kanti mutu ko bochinga pi. Odia. Odi. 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 Karibu. Obe, nakiona. Njano nda diango retere kilo ko nyumba. Ai saransi. Roge kinchu kwa lugweka. Ewa. Hey, bona matuda mangi. Kimbiani. Ena machukini ndred. Tembiandi. Wa burani. Tetenga yuko nyori. Bugwa akiresini uri mteja. Kachi atini konyera yange. Ndi ndanga tinsio meti. Dino muntu okuborabo. Bona gitengenda gochias nale narangire tu. Achikorosie ndite mnetangi. Bona kwenye nonde na veli rosana. Mute bonte. Amaigandi gosanga Kenya. Bakale nate na lero ne banaki. Era mwere weekend ngomigere rinyichi. Mama mbiari. Nani mbiari. Na ya nani hatem. Paka akayo kanyoma. Haja. Bia sana liwo muna mana mo kwani tindoje na advice nya ajito yakole yomilemo. Mbiande. Aki ya temu notanya ngakira sina ntikende. Mukungwa mukipeti busy. Bia sana. Na mai bono ma ubon. Atemu rule maega. Otuetire. Ene romo nene. Nakikwa nganya go iga. So tatia etere na intuma ko bwatie. Kwegasi ile ngoro chikwetu. Ile ngakwetu bone chikwakane tupa kukagora Nyabeta. Ngo tarbo tukuru magaso. Mbali kiri chibesa. Tuabwatira mata ngoma kwa tonyo gore. Manyanga ngukuri. Yani ngakale kwa nyibire matuka make kale kwebire nganje ni. Simba. Lion. Princess. Muka. Pero ngotara na paka boy. Ngode. Oni ngode. Mbata kango tesa Nyabeta. Ante bingaki. Te kona kwa ngaki mbwatire nkubwata Nyameta nkwira ngumwira ni ligari. Asare. Tari ngomonde ante yasare. Wante ngori gongo. Mbata kango tete mena sa. Watake kwaneti. Kore kukubuchero ore getero ngani balimo. Bana kwako. Bana kwako na moto tari mwiri. Kwa kabakango tabana nyapa yasa. Dia ko ngira leka, tarasa. Nyabeta. Asa kana kakwan. Nyabeta? Nyabeta. Nyabeta? Nyabeta. Njama. Injira na chomete na kire kinde no mogokora kine kirando jina ama usugusu ambwatira. Yani na koromete na lina kwa no odia. Tonsa soke kina konyogo sasokira. Onkwali mna konyogo nkwani. Akaboba getiga chae konse sakrumena inki gosega kale. Ama gosaro. Kina njama kendre. Netigende kina bono kingasta yangu nyakwibona ki nakora maboso goje igona akuiboke singo njomba ya tana bakona beti nyimbo ono netigende kya njande sana njaba ngeke
Mente tonga topima. Ai topima. Ogasira tonte eti asikuachiete. Abtuta ituko kwani. Ebintu mbiro kwandierete irache promises, fake promises. Nochongi gorere duka. Nochonyome. Tora akora kende. Anjam. Neba na boigo. Ikinge kogera na ondorobi tengira kwa bitire amne yegoita. Ogano achi kukuga. Egwanse liro meteli egwankwani. Nachikora muri amaboko iga gwansera. Nabwana kigo ngari kurura. Kwaranguringa amaboko na bwango iga. Kwata magocha nyumba ko ngikiro. Umbiya kwangire kiro. Lakini ndiki atikire kungumisa sana. Mente sinsi nyangara wotetia mangana. Twangire gutikura. Nyabeta. Ndizi TV. Obwansu bw'omugusi. Chitariki 14 cia kera omutinyu kaberekera omwaka eri nerituko ryokorokia obwanjani ochiase baritwanjete, yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit ushinami. Intubu na Ndizi TV Valentine's y'omwaka oyo nigo twerure korokia obwanjani bwaitu gochiasa abana ba Kiumbu Holiness Children's Home. Nabogosanga nainto kiriage ke oranyara ko bagogotwara asogo gikiase cyabisi cyitwe cyo gotuka kinsamo kiri cha embassy ekero kogenda nyakoe gose o Kisii wetera sinamba enoti sana libere inye isato isana nemo ibere isato isana nesato isana libere ayem teni tushare kila ambacho mko nacho. Tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha. Wigo nabo gwikirana nekewa kyao ky'obwanjani bunabone endagera chianga ebirarero ebitamba by'obukene by'abanyaruka ebikoroto egati ebinde binge ime ya Kiumbu Holiness Children's Home chitariki 14 cy'umutinyu gukabere umwaka w'ibiciri 2024 eyokubahorokia obwanjani abanabo Kiumbu Children's Home Valentine Charity igekore twasimule na Ndizi TV igekubwatana na Light Tower Electricals, Nyumbani Kwetu Foundation, a company ya Davis and Shatliff, Wima Electrical, Kisii Family Medical Center, Mama Tefi Mitumba Bells, Enokem Agrovet, egatia babwatani bande. Ndizi TV, you are our Valentine. Class 7, na went to class 8. Ngara na class 7. Still bakatakanga up to class 4 because my standard was so low. Ngatabi mwalimu wolenga Mr. Uchuka. Omogerera lakini walikuwa somea Kiswahili. Ametaye mwalimu tafadhali niruhusu tu nijaribu kidogo. Na ataite kuongera lift fale. Aigana ataite ko kole binte bibimanyekana. Lakini unfortunately because of perfect inanya abakoreke ujoin. Baka namba na lilo belie lift fale na ndiwa ata nyumba. Ono ngatwara a lot of troubles. Kero kwa mwana. Ngateba tingo kobera school mpaka form 4 tingora mate tigankora kende gionsi gichanyore certificate nganyore jana nyorete well that's why in most cases chokonyora most of my minds chiko concentrate seme chandeli abantu bakoreke agwetera in society. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Nari nyangara rura ga iganche. Sasa nero gotetia mangana. Koru nyangara kwa mangana got. Akuyigita mangana, Squeeze kende nge nono ko ngakiresi mi good morning honey. Teyo karina duwa ka ngake. Wono natunyoma nangitora ko nyumba for sure. Jam. Ngitora ko. Mangana nyangara ndo kwacha ko nyara kata. Nyangara linjiliri. Na musko liri tu hasanso netenjili ko acha kontina mangana abagengi nditiko jengatigana. Ogatigana okenda ko ngakiresi mi.
Nako tebiye ikamwanji naki asinali konye Kingo gwakira uri mteja wantebiri nesimi yasirete kena gwakira te last kiroko nteina I'm busy kiasi ngo gwakira and from them mpaka leo ore busy ndero kwatikire ko busy kwachiri na kinachira bono inche kweresa bono chaka ko ngaina ije siminja sete igasira ndio yagwete iga ikaguje tangini kinde igoro yaguje tangini basi ngagora ngalini nkadati yango wakengo nyore dera na datingo wakira sim tiyangi chenje kwe ko monyene ondore maksudi ngo type na maiso face to face so that yora naki ngira kinira kwa pifire kwa nege ntunkira agatia kendrete lakini asini kufuatanisha peo Ekwirese. Kwa ngondi. To kwa lendo kwa ngo jana ala kwa. Na kinachakire kukwana. Okwantangane to kontangane likwati kana kwa. Aro ni mbwateli gos. Eyo. Na kwa rote. Ntike tangana na makwani. Na renta. Ngai kwanya te. Ndo kia kabere happy new year. Ndo kia gatatu na kuganyire ga kuruma mbitiria wasi michonjiro wasa. Ono kwa. Ndo tangana kwa te makwani. Kwa reta. Kwa jabe ka busu. Utenya. Kwa bogoli ne ka. Kwa mana rombe tema. Makwani amange. Bono side. Ninya tumie wiki. Omwaka. No monto mía utaenda kanisa kwa tie biroko. Gia kabere kwanta ambo kwa bo. Happy New Year. Happy New Year. Happy birthday. Kia gata. Karo monta kukanerio achiro kukanerio mwako muya. Tali ngok nyanga fio ngapa birthday. Eskuru maeta na ko gache ta konya. Aw. Ngai mana birthday yaru. Happy New Year ngakyo kwanta ko irane. Happy yo mwako muya. Happy yo mwako muya. Okay. Ntai borongo tai happy yo mwako. Esi mitigana ko ereso boga. Esi minga ikuire totale ore muteja. Mama etenga nyumba tekine kiao. Tano mwa banya bet. Ai kumabwat. Ekara kwara sirite gatia. Ukorigwa. Maigwa jetoka. Mumurondo ngaine te lakini nira neteka. Mumuronda ko ngai. Numa tenge biranga limogo chamwa Bible. Unamani nyaruka ya mine sirete. Numa ete biranga etikete mama mino bono paka bono tantani. Ndino mama yo kwa timetinga yare boni. Ndipotingo. Ngikwa tana ndira. Nje mama ngoli kitata mnyageti nje mama timetinga ya chiete. Tato mina ko minyokinga igore ya kiboni kya ko minyake. Auta Nyabeta ga kutoka na to kwanda ka. Mama mino na chitanga kiendega. Nkamubori nga report nere kwa bwate. Omo murana ari mwanyora ntenere njira. Mao mina gateba tanyori tinga ni. Nero uri kuri Nyabeta. No mama. Mumuro yakuru kusagina. Na kyumo maetai. Nje bana na kirusa Nyabeta ga gonte story chia. Mumo sanyo ayo se. Mumo sanyo.
Umaete gaiga no abana baisike mu gwikira saa zingine nasi nungangi gocha kia basumbu. One ratu kumumuro inero kabiste nyaroke ya mino ngi muro chikira abe sengenjo bono mwangire gutwaki umupira gaga. Kana kina chongonye mnato korana mama neto tumonyore ngaji. Ekero na tete mamo mino moche mande ikondro. Ngwachete ngai kwali. Bano kitomnya getunga kasa mana ko liya sinari. Igo bano ya tomenyati. Isono ai. Ngai yaka. Nditi mai tia tomnya getu tukanya katai. Dai tengo boli visuali dike. Oma etemo sani onde na inde utatigo igwa kwana musani Nyabeta. Moise kana osana no momere. Abo moise ke abo momere. Nis kana ro koro ko. Okarande sabariko. Ige gasi yani no gotika koragera nanya kobeki kiriti ngeri gisirini ngeri kia misini ngeri kiemi nanya gwakera abantu kobagambe bo sense botango ega kina kabekire kiriti diekyo na gwakera ama yeri ria ono nyorete Tali inaacha. Nande ntwale komana. Maneno ya mwaka uliopita tuache huko. Sasa tunaganga maneno ya mwaka mpya 2020. Ogaraiz waje trawe swali waje takaso. Maneno ya mwaka uliopita wacha ya gango ya mwaka uliokuja. Naona wakibe. Mbuyande. Ni ntwapa. Yesu ni Bwana. Naacha naenda kuchimalia. Kwanza utatara kopo. Ngiwayo chikulikuja. Na ikoro na yora changa chane kero chomo smart ni chango sikwisho kara pakachikamisi. Pakachipaika. Paika ile nayo kope. Bintombi ngwata bani happy new year. Ena ko bolinge kwang ya kobeke paika. Ikobo totebe ni changa cha kore tatali makanande. Ena acha ko kwani. Na yora chikamisi. Chikwerende. Ono baka nacha na nyana ngora nyole kwa change squeeze ne chikamisi kara kope. Ese genjo bono ayoro jinbete kamisi. Chiango jirari. No, tigana la kubolike muntu. Iko kwarora ng'abantu bono mubisana cyanga bari chara. Efara confused. Ogoje koirere gia number 2 kwara walk. Wacha kwaranga kwatara kwayenga na maboy child. Pia ko sambe tauni na ndo koirana na mubiseke nyoro. Ona gwata hire. Igo monta kera kwende taoni na maboisia achikuri. Theo ndiganga siume kesikia one kia magalis. Magalis mbiyale taoni. Na kuboli igo monta kera kosokoche taoni maboisia achikora. Eko biyo bege to sene yo mosaje. Ngayere likire ngameni we. Ngo kororo ngainie ena kotigete taringa na kotigete oliki mukungu na kotigete kwengaki osome tabina usomere bonendo ngaini. Enda lingo chako bochinga bokenga kokashika misi. Nyabeta, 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 Tali bauchora nyoro muta goche mwabu munyaro kokonya komurigirio kale komne bindo koragai. Na kubuliri swali. Wacha gandi gimamo mino gosendiki Nyabeta.
Tatimeti ngainda chakire mpaka nkase ntaite goika. Tabai free ninchi. Nyabeta. Kurikira bono ayabuno mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate chitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cyo chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards heavy matataps chonsi no chire boigo na bokugura curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks pipe wrench spanners screwdrivers banyore old sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisii ase namba enoti sano naibire eye mokianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo babwete kigari cyobosombi ase bari bakurware amache yubweshibya nabo igokonywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kogosoria negukini byegwa byabo mbabwate abarindi ase skuru yo nabo igonkurwa bari ecyayi ya sanne na lunch kubwati bari omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakasi skuru yo omwano abegati yabari yabake bakonyora migiryo yibirenko bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabokubakire simi ase namba enoti isano na ibere mara kabire isano na isato isano na ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Ndizi TV ubwenso bwumugusi nigo bono yakonikirundekerene nego kurendera chibice chinkiya naboigo chinkeno nukukigima nabogo tonyora asoro gonkorbogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekiyo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi. Laboratory ya Dynapath nige bwate evirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe ya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri yobwo samu gwetamburo kuna munarega kama elaptech por Dynapath Laboratories itari itomunya atori to kurida marwiri na malaria kuri tore sukari to pima blood pressure kupima tore kidneys
kukumata liver function test zonse bakoratore nkuru barobokorera buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology, nabo igokorenka amarwere buna HIV, brucellosis, gose oburwere bw'amabere, arthritis na yanda mange. Boigo nkorenka bare omubere bwensi, asamarwere buna prostate cancer, asamange batalire imeyo muchobosongo, asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigonje kuungua ndiposa tutembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Twaichane kuralia ogwa kwa mwana Evangelist Timothy Ondiki Kimaiga. Twaichane kuralia ogwa kwa mwana Evangelist Timothy Ondiki Kimaiga. Uyosirete asenya kitari ya Kisii and Nyamira Hospital nyuma yokorwara asya matukamake. Ningarenge kosoma asya skulu Nyambala Boys High School ekerasi ikomi yani form 2. Nigare omwana w'omulisia Isaiah Gori Kimaiga na omongina Dorin Emmanuel. Abana bamu aboni babare Maurice, Nelson, Emmanuel na Presence Kimaiga. Presence Chiaye, Edmond, Wesley, Brian, Ashley, Michelle, Jaden, Faith, Jimmy, Frank, Ulaki, Presence na Kanyona Junior. Igare omwiwa wa Damaris, Ruth, Pastor Monica, Regina, Christine, Dixon, Omweli na Sami. Nigare omuchukuru wa Andrew Anyona, Florence Anyona, Nyawusira Timothy Kimaiga na Pels. Noraye nigora rusiwe asenkendi ya Kisii Teaching and Referral Hospital kitari science cy'umutinyo kabere omwako yo naye ni kitari kyando mutinyo iga ali asenka yabo egotoka ekinyorokia nyahore wonera kanisa location nyako location imeyakiri tuchache South Gusii County. Mwenzi mwanyo ulikuwa kanusira kwa omwana Evangelist Timothy Ondiki Kimaiga nigo twatumire engora yaitu. Wanchumulikire bono sharagire isato chia bono botukinga kene ko kwalgana nda SMS ya mungana majanya ro kumanyigati ya reto abireto ko kwalganiria kurase mambia yarenge ntambe ka chinse chiga bono chia bono umarogoba litukeliga bono nelia Jumaine tariki sane mu mutinyo kabiro mwaka bw'ikiri bubere na merongebere nena na mange habereka okolekana na mange abereka wategoro chingongo chonsi bali kabaita bonsi ngabero bako yasangirelia senchira jilibwa ngochiko ko sansa mulenera aisato chia bono botuko inyoro bono enka eyemo anemono oyoro omochokoro ya kabero muro kabere bwense oyibono omura idani to charap moi omochokoro ya bono ni gobono muchango roberigwe ananya rego changerwa koligia shiringi 1 milioni 2.5 libono airerwe nyagetari ngati yatoje kumulekero monchu muligereria ase maragoba yabona nkegendrete anemono korwa ase ensemejon boigo omura iwe kema ke ODM Rera Moro Dinga ligabuli murebwense were Samuel Ruto kwane kibuna cyomba kiri cyabere chikwagacho affordable housing ngwana nuchire ko cyaswali wanyara somba sokano bogo libuka kwe gas chinse ya mochiria chimba kasi ayungati yali agenda tokoleka n'umunchu murigire ryansari bwango cyo kumanya se maragoba yabono tunyare kwemanya anene buna abere kagotokera SMS ito ya mangana mayobo cyo rukuru nyansiongo libera nigo ligendrete ekerokari IBC etarabe kubeno bo cyo bokoleka nanseme nyansiongo nabegone ward ya Nyamaiya imense miri ya Kirinyaga abantu batano ayo mweka bono bakure maiga yo kunywana komomera amaru atancheri abantu bande batano
igo baukoire igo banyama rwatangiria sansemeyo ya Kirinyaga ayo munenda mangasiri bo moncho muri gesana so kibono twimanya senchira yo boykino to kubwateranira kwa nekichibi cha muri rwego ikira senchira yo boykino igakoruko Petronira mukira nsembeli mtandao Facebook tunabuna Ndizi TV News digital nabo gansembeli ya YouTube tunabuna Ndizi TV News sananso ikireterana nchinkruko Vincent Onyancha. Emese amangana mayisa toche bono botuko moncho muri to gochakane kurwase county ya Nyamira kumulekera se ward ya Nyansiongo ane muna sobo choli bokaboka ruchi okolekana senseme yukulendo ikarbono bochirumbura kolekana kubwatekana nogo tachero kwa commissioner se kyombekele kyobo chone chimbe IBC no bengana buneni getegarete ko irana magegase ward ya Nyamaya bogase county ya Nyamira ngati chi ward chiri chikunne mono aiga sense ya Kenya maiga yoko burwa baraiba habo anene asobo chiro betu bokutukuturware ngase ward ya Nyansiongo no mwemse ward ya Nyamaya yibono sireti umabwaye no nabokolengana na bole mereta mate ekerugo kyobwe musiase wode ya Nyansiongo nigo beso kina koganie kyombe KBC ko nyarwa chorumo ryoka ryobo chori bokolekana sense me no nabokolengana menyi boygo nigo bate biribuna wode ya tikera maega sense mo yamagendro aso kuburumurai sense mu muri kitokoro se county ya Nyamira porka pokara to igeremese yamangana mayisa to chiabono botuko Jinga kia wananchi kwa ruwase wadi ya Nyansongo bagendrete kwa kanye kiombe kia bocholi ya monichi mbebe kia IBC karaisiwa. Iliyoko chorumura yuyura nyariko bagako batole kwa ruwase mechande menga bagendrete gwetena. Niko egatia barai bagendrete kwa bagwe sokia na kubole kiombe kia karaisiwa wango mono. Ya mbero gata anga toira negeti. Wanontoka nyeta IBC yabe constituted. Toira negeti. Erinde na entotu aroba chori. Wonde ase wadi ya Nyansongo. Alexandra Mosetu yuburete kirego kyobo MC kurwasora gongurwa sobocholi bwaeta nigagendere ko bagakubabodi abananchi kwa nekibunango korabale gochora kore okuyam go kato goja kwenda obocholi bantu baminto banyansiongo naba abantu bare surrounding wards kya Nyansiongo toko basabanga mo beke ibirengereryo gochora barai baranya ko bakorere gas kiagera magendere ita Nyansiongo abeire gakoira na maega ase myaka bone bere gesobo chori bwerete bwe obanene bwa Kenya gakorere mechanda bange bagendete gwetera musetini gaburira abanenje kurasora gongoro bachiro bwo kera buratkunyara ka bogo irorerwa abanyare ko bagachora barayiba bwate amaroro chiro cheito ne Nyansiongo ward ne town yete ya Kijauri gochi chire chimbe mono motorigereria mangana ande akorokunga chipasari chiabana unaona bugima bokongeta bana baibori bakunya kutubori nganka ibonto kwenda kuchitokonye tonyore pasari tubateire inde bono mwasinye ogochora mwachore tobu wana ntubugati morai mutagwancha abantu banyansiongo mutige ko cover managed na tokens yani handouts mora beka mangana handouts na stomach management kando mora kirerie monto kyora tenene mumusukibosyo abakorere gas ereni gati abali bagendera ko bakoko boke University ya Nyamira koretwa sinsa mu kiri cha Simbautu yo gutokeme ya borabu unanjire ya moyo gokina magendera ko rwase chinsemecho borabu ya itonto bugati kende gions twanyorire ase omogao ogoja se county goto go sabantu bwato bole Musimbauti muchumbo ito aba MCA bande be ward ya Borabu ya constituency ya Borabu bateme go sukuma kabisa batene imara torete University Simbauti kia naende in case toraga ni expansion nduga teme gonde megare kuchiari kineni kuchimanga university yoranyale go expand so that tonyore na into develop Borabu ya tipo kigo na umwelio yeni gagendera ko bakabasigeta abanenje kurasoro gongorwa kwane kibunango tumeka barubuyo bwe serikali kubwatuka elyo gusimeke bimeri igentukiranya ko bageko bagenderia samatuko alebosyo tugasa ine ndoche nga ubuyo bwakire serial board abaremi
abantu baitu batake basoke baenda boji obwoyo tunyale kubeka egento ekorokunga emeri byaitu mugondo bicha gotokonya gochiasa matukale bosio tuweke endagera tosokie endagera yende yogotokonya sukuragera nakonya ginko ripoteria igetasene kia obwanjete kia Ndizi TV kurugega sinseme chiga cha Simbauti yogo tokeme ye wadi ya Nyansionge County niga ya Nyamira nchiko nkuru kwa Polycap ukara Ndiye muno mulikito kurase kaunti ya Nyamira Polycap ukara soroboti rwase nchire yobo ikera nugo tigana yo kara kalibono lili tukuri omulia nebono asokunyara go kwanda igoro yamangana yogo saro kumono munyaruka igomo yogo yokoleka na chinsem oime ya kaunti ya Kisii bo igomo yogo inokoleka ni skuru yobo rosi ya Nyankonge gotoke miyomo chobo songo abwatani awane kurase serikali ya kaunti ya Kisii bagara na somo yogo tukuri ya rana mone krabagendra kogikiri ya ogo saro kumwana omunyaruka omulikito mirudedi mumanyi no roboti rwase nchira yoboime Buna eribotambe kero mwaka chitariki isano nemo umutinyo okabere nigo leli tukuri ugochengera ogukura ogosarwa ku mwana omunyaruka gose zero tolerance to FGM asebono ebyombe au byasokia kubwaterane county ya Kisii ase skuru yoboroso ya Nyankonko eliyogosegeta abana amona bamenyi chinchira cyogukura ebikorwa ebyo byogosara omwana omunyaruka Korengana nomo director o Youth Gender and Social Services Douglas Arege nigo atebire serikali ye kaunti ya Kisii nigo egendete kubwaterana nebyombe au eliyokwene kiabuna omwana omunyaruka taligo kigosarwa pi asebo igo abisiyo mu women rep baine kiabuna kera erusa nigo babwate omurubiryo aseba gosemia abana abanyaruka igoro yo gwetanga korwa ogosarwa. As the county government of Kisii, we are working towards zero tolerance of female genital mutilation, and as a government we've had 3 policies in place that are working towards protecting the girl child. One of the policies is the child protection and welfare policy. We also have the gender policy and the youth policy. Soon we are working on the social protection policy, and what we believe is that these policies, when in place, will be able to support the government and the other stakeholders to work towards promoting rights and the welfare of the child, and especially towards eliminating female genital mutilation in Kisii. Remember, the UN and the government has committed towards 2030 agenda of eliminating female genital mutilation. We have 7 years as Kisii and Kenya to eliminate female genital mutilation within our communities. During our August and December holidays, we usually conduct anti-FGM campaigns where we organize booty camps for our girls from all the 9 sub-counties. It is a collective effort to try and fight this vice from the county and from the country. Nase abisi yo mu county commissioner nigo baine kiabuna nigo bakubwaterana n'aba chief gati yabande abange aliyokwene kiabuna ondebwensi ogotoka kagusara omwana omunyaruka naimukeligwe egetambokero egetindi. As the government, we have officers on the ground, the chiefs, assistant chief, they do attend barazas, and we monitor with community policing. We monitoring to ensure that any person who is perpetrating the vice is arrested and necessary action is taken against him. We have started this project since 2004, and we have protected 40,000 girls. Ase chinga kiecho nigo egatiye chinchira chiri kibonete kubwati wa chinga kibago semia abana abanyaruka ase binyoro ime igoro yo gwetanga korwa ase ogosarwa etati gwa magiga ase boigo baine kebuna wikera bono iganigo ekerengo kyogosara omwana omunyaruka kere emerongo etano nebere na isano na ibere igoro yemia. Secrecy. We are doing it as top secret, and because we are conducting it under the cover of the dark, the world out there does not even know. It only becomes alarming when the statistics come out that now our girls, a good number are being cut. But if you ask anybody, even among us, those who are standing here, if you ask them, has your daughter been cut? They'll say no. And yet the statistics is at 77%. Who is this who is cutting girls? Kuripotelea egetaseni kia Ndizi TV, ile Italiane Mildred Momanyi.
Biamono mulikito Mildred Mumanya soroboti rwa senchira yobo ikirano moncho muligera bunogotigana na ayo to mulikira mangana lenge tobo cheno enyagetali ya osis kubwatira se ya oasis kubwatira namo na ensemeli erigereti amangana yobo cheno ana suburere bwa kansa litukulia niko bagendera gukwana igoro yoburere bwa kansa nemono litukire nyuru litukire Jumapili ikeye ekero moyo yogendete kwaligani wani gabantu babuli bwa sokya na kulengwa oburere bwa kansa mulikito dipo na sanya noroboti rwa senchira yobo ime. Sauti tunakuambia kwamba leo is the World Cancer Day na sisi tumejiunga na ulimwengu ase okwenekia amagima yabange ngoturi wale kurwa samarwire ao enyagitali ya Oasis Specialist n'ababwatani kurwa Bliss Health Center amona Advanced Cancer Center bagutoka Nyamira County ya Kisii nigo bachamo ase okwena na maegelio igoro yoburwire bwa cancer ya World Cancer Day nigo twaranga mbia tochega tweresera abantu bamanya nkiki igoro cancer na inde tunyare ko bailimisha bose ko bamafunzo awao kuhusiana na oboriro bwa cancer erinde babere bako botarasa asanene koene kyanga kiroyo mo nale na afyengiya nigo bakireko kumurobirio bwo kolengwa kerengaki na kiroyo mo kumanya hali yaye kere engencho ya maana sana gupimwa kansa ase engencho ntubwate chikansa ao na ndibu na moroche boniga igo chikale ko bachinyinge sana na ndi nigo chiko bachikoira chibese chinyinge asa abantu baminto lakini akero kwanyaire ko bakogocha to kugupima nabo konyara ko bagokoewa amariogo egere na ndi mubaise konyara ko bamukuobo anga kansa ngo itere. Kwa majina naitwa Sheila Ondieki kutoka hospitali ya Bliss Healthcare, na kama vile tumevyoambiwa njooni mpimwe kansa, na ukishapata kansa haimaanishi eti ndio mwisho wa maisha yako. Ukipata kansa unaweza tibiwa. Ngo mapema nigo gokonya kwanyara kumanya status chiao nekero kwa manyiri status chiao chiago konya ngononyo burwire bobwarenge aso mubero kwachaka amariogo mapema ose kwa koriruke kende kerikiraganeriwe erindo konyo muchando yo togendare aso mubiro oburiri bwa kansa tiboligoita ekerwa manyikanire a senchira ya bwango kuwatekana nemechando bokoreta ekerwa irire meri aso mubere oburwali abwaje nigo bole obwerigolirene obwanene bokwirira abange gosiria magimabo i kansa terigoita ekero yatogekanire kera ririeri mapema na inde boigo ekero yatokire ora nabo gochaka amariogo kwena na three services chia NHIF echio okonyara gokonya ichiko gokonya because ekero omochando yo okonyoriro kansa nkoganyore chibesa chinyinge igo ekero obwate NHIF ya okonya konyi update na and again nego konye asinginchi yoko raisisha amangana ya kansa. Ugiko ripoteri ya Ndizi TV korwa senyagitari ya Oasis Specialist yutoka Nyamira County ya Kisii retari ya Nendipon asanya Biamono mulikito dipo na sanya soroboti rwa senchira yobo ikirano omusayo mo boigo oyo talikora ni gobona nyarra konyorobo konyi chasinse mo chirichi ya bunyando gotokense mo ya matongo ebunge ya bonchari omusayo sereja Rogers Ndieki orumu ko ni gasa matuka manga bereka gotire mechande menene korwa asense me yokrokebono mo Samuel Douglas Moseti abereka wesonke na kumwaga chire nyomba nona bogati mechande ya bereka gotwaranga muno kuburu buraro kubure ndagira gati mechande menge ekrobone gotebekana buno botako bunge nigo wabere boko mosongera samatuka atari make na nyama ga yoko gachire nyombo mucyano notigada torobo kunyano nendagira kubwatekana buna tabwati ncherende yonsi yoko nyara kwiragaria anagwikirania amaganiye yenkeyo umulikaito Ndemo Steven na atoreka senseme yo ya bunyando matongo bunge ya bonchari na gutwarigana roboti rokubwatia Nemambia asensemo ya bonyando matongo asenko banyora bagachiki bagendrete no muroberi boko kole nyomba yo bomenye kwagacherwa Rogers Ondieki magega yo mochando yo goikero musamario muya Douglas Moseti Nyang'au ase kenyoro kiane ntorense nkabatebi ngagakionya ore Moseti orenge gotokonya igarenge gonkonyera ritang'ani omwana okoroku pop oyoro omouko
utabwati asamenyete igamenyete chikoni ya mamu mwabo ejera abana bonsi abande baeteire bona nere nabwate kwaye asaire buna kwaye lakini tabwati chinguru chyo kobeke gesororo nigo ndaira ni Nyasaye ng'ambi yamo nase ng'encho yogo kuno yo minto moseti na ende nyore Nyasaye kare ng'ambo nare gotokonya bonchari ngokonya katogochi ngure ne ng'ambi yamono oyo kunetu akanyaraga gotokonya na bwate nyomba na ire ne ng'ambi yamono asesenywe nanda mentero abamenyi bange babisetio mochengo obo boyo mobo gokonyeka komenya buya gokoreng'ania na matuka magega ntuno bobekerero bya moseti twaikire asenka yabo twabekire nyomba eyo yarorokanire chibuni chigendete kobeka emirango ndoche emirango etete koera ekerame ekerete biya okoma bakenyoro baeresire babekire sike biya ngora ng'ambi yamo litang'ani ase omogambi to jeni soko nkonya sangonyire gusugumira obokong'u bwane amba ibere abarai bonsi bibachete gusuguma batumitu na moseti ngo bare ng'ambi yamo kando nobokonyi bagacheirwe nyomba nigo tokwererwa buna okogania kurasenkeye nigo koroko nene asaba samaria banda baya basabiru kobeka amaboka basenkeye koenekia bamenyire buya nona agacheirwe nyomba bado nimbwatho bulemerwo banene sana ngosominda abana ende ndagira na ibintu bya nyomba mbibwanete nde nyore iyo ere mbanga yo monene bono muchandore igaiga ndeta yobwate gasi buna bare iga nanya karo muko tabwati kya kara umongina tabwati kya kara tato mwabo igasirete mamu mwabo bikoro takonyara kumusira kare ne family umongina yasoke ebibarua buna rero tokurwanirira kero umuntu nkwerigeria anyora 50 agore chumbi anyora 50 atanyora tibararanjara ubore merumbura ase family yonde tayora musire ase kende nakia koera na roche ngatiga mbeke ka kianse mo yakora kire nenene nondo orarora sira bwese yatigaire neranya gusukio bugima korwaiga ase kenyoro kia bunyando matongo niga menye banyako bakogokera egekoreke kyobo konyi kia korekanira senke ya mase chinse mechi asaba bwate nawe benye koru chinse mo aoba bori gori wate chinguru konyara kwerwa na gokonya bali wate mechanda sebinyoro una botambe nigo bagoteba koramaya ogende koripoteria Ndizi TV koru chinse mo chia bunyando matongo egotoka se wodi ya bugia kumu ebunge ya bonchari elietariane Ndemo Steven omulikaito Ndemo Steven asorobotirwo asinchira yoboikirano maiga yaborokirwa bakiraskendo osefo muwando chagosoji skuru chiabo stariki 15 mutinyo eta wekirabonega aborokirwa bange mbararokana osoji skuru kubwatekana nobotaka no kuremerwa Faith Nyamori no yomobo asebali bataranya rali bagabene dio kwendera na masomo abo maiga yo kolia amatemo sokora amatemo ya KCP umwakota nakanyora Maxi chimi 250 itato 280 kubatikana no botaka bora senke yo moroki wo yo kiraboniga endoto ya yokogendera na masomo nigo ya rokane kuli masabono kubuli ukwaruka banta baya wesokia eligosiru mwana yumunyaruka kogendera na masomo ya mulikito Juri Kerubo no roboti rwa senchira yo boime Kinga kichiskuru chegoirwe aseta mwentangani boigo chesoiro mutenyi okabere. Umerana na Faith Nyamori oyo siretio kwegena kogendra nesemiae asabwene togoswa ikirasi gya kianda. Nigaro che chindoto chae gosira asengencho yogotenyara kwa baibori bae. Ni Faith na nilifanya klasi kutoka shule ya msingi ya Nyeneto Mugorora na nilipata alama 280 na sina usaidizi wowote. Ningeomba mnisaidie ili niweze kujiunga na shule ya upili. Sina mtu wa kunisomesha na wazazi wangu hawana uwezo wa kunipeleka shule kwa sababu wanafanya vibarua na wasipopata wanarudi tunalala nje hivyo. Lakini ningeomba mnisaidie niweze kujiunga na shule ya upili. Niweze kutimiza ndoto yangu. Faith Nyabeta gakonyora Maxi chimi 253 ase amatemo KCP yo mwakweta. Ndoto ya Faith kwa mutangazaji
ni garorire yasirire abo betega konyora max ya yamaya ncheranchi ya aranyare kogende skuru ya primary aseno nye chibese mia yemo timoborete kuyoyeria result slip yangu iko shuleni, sina pesa za kuleta, so ningeomba mnisaidie ili niweze kuileta. Ningependa kuwa mwanahabari ili niweze kusaidia wazazi wangu. Igongina Janet Gesare agokora chikonda wikirania magania abana bae korendeta rochiga kuyikirania aya Faith asegasi ya gwikichibesa chireisana Faith goswa eskuri ya Sister Michaela boigo gwikirania magania Faith abeire akongu asekera rituko Faith akomobori ninki ataranyarira kogende skuru muna bana bandi amenyete nsemo ya Nyangongo nimbwata abana babere oya mararore form 3 oyonde na korte standard 8 mokoro radio okay arangere tuwe skuru ekoroku St Augustine nyende Sister Michaela bono nyuma na matutimbu atinjirende yo konyo mwana wiga no torenere sikoga ensemo ya Nyangongo na atemire kweli karingani nyuma na matutimbu atinjirende yonse omwana one birerare akombori mama abana bonse bibachire sukuru nonde isiko Nakintigo abamenyi bensemeyo boigo bateba nabo bakumeti endoto ya Faith gosira asabono basaba ondore no kuganyo kuya boigo serikali ya kaunti ya Kisii omosko mugavana bwe kaunti ya Kisii wesokia eri gokonya Faith gwikirania endoto yae mware gonkonya mwana wigaki ikarachi ko bomwi osabe kende ganspi mware gonkonya mwana inje oito simbarati kaki mware kwanza mundu sirio mwana wese kogega nabanya sahara abaseseni aba amuigorere chinjera subati ugamete chirandi chiane njirendete yabwata gwekonya igakwirigeri no mwagatabwati njirindi no aintu tukumithinga ki mwana alisiku lakini wetera asobara ibetu balito bwate mbabwera ndagotokona malithango rugwedwa dinyarangi birundo sitoga Nyangongo nabene nkoligererie nke asa bametene mungu omunyene mwana uyu okongwa bwate mungu ategire okonyo ikoto sabe serikali mamuno tusa simbalat neito nabagambe ito be within Kisii County banya konyo mwana wato bokon amwa amagoro yanya kosomanere ajubekana abandi neranya ikonyo so mabwaye wa mutu ripoti rigitoseni Ndizi ninche Julie Kerubu Biamono asorobo churumo nchumurgelia senchera ejobokera no muliketo jurike rubo ndogo no kwegana buna omoroki wojo na chikonyora bokonye libona agendere nama soma yilitukulia lero bono Vice Chancellor of University ya Kisii Nathan Ogech iko bono aigure bene ogochaki okowiki yege korose culture week yobora kolkana se University yaseka kie wiki ngima Wenda boko kona kurense mini gate banechire mu yokunyara kunyora egekoro getunabo igamo nebisa kubinde iyarenge nganene yabage ko murekerwa ase University yo ya Kisii umurikito Job Maangi nekenense meyo asoko igoro kumego yo naniga twariganira roboti rokubwatia Buna enchera moyo gochengera egekoro naboigo ebisaku imense itu ya Kenya nige University ya Kisii yariganetie umuroberio we wiki emo Seriti lero umuroberio yobaga ukoigorwa no Vice Chancellor we University eyo Nathan Ogechi. We can appreciate, and in the course of appreciating, we should therefore be thinking about our identity as Kenyans. We must therefore appreciate and recognize our diverse cultures. Wherever you are and wherever you live, it has been said that your culture is of great value. It's the one which made you to be who you are. And under no circumstances should you abandon your culture. Litukulia lero nigo bali gochengera obokoli emeremo ne chikosi au bagokora aseroda auni oyotenenerete amangana arengete emeremo aborokyo barachigokora airali bagali abene gosegeta aborokyo abo kuirali bagali abene kumanya igoro yebisa kubinde. Now you prepare yourself also for the market world. What am I supposed to do as a student in first year, second year, third year, fourth year, as I look forward either to become an employer, to be an employee, or in case
And we pray to God that we have that ability to go and see what you have, the best minds in Kisii University, and be enthusiastic that that particular person be you. Asabor kyobereri bagalia bene kuyaneria university mbuya mono ase okwaligania litukeli Kidumu sikukurike mwenye safari ni ndio upuuzi bana. Hii safari ni yetu sote, mimi na wewe. Let's buy a new mindset. Atila mnyonge aliendi Joshi nikienda litazama na nikasema litazama. Umejaribu likazama. It's time to bring the change that we want. You and me are the change that we want, and change won't come only by changing our leaders. Boyo kibao chengera litukeli mbase geto komenya ase obomo nobwanchani. Many young of us who are here, I see opportunities, I see a bright future. If only you could take that wisdom serious. And you know, we always say that there's no money to save, times are hard, the economy is not working. Let me give you a simple formula. Don't get it, you lose hope. No, you must purposefully be very strategic and intentional on how you are going to apply whatever you learn here. Ninko reporteri ya Ndizi TV Kurwasi University ya Kisii, Job Maangi. Mbiamono humurikito Job Maangi asorobo churwo asebono enchera ayobo kirano gotigana yo ni gobono mukamu murabo yo kabere umurai wenso kabere dane turuticha rap moi igeso kirina kogania obokonyi kolengana n'umuntu y'umutakanwa uyibona umusacho yabete kagosira na kumutigira abana maega uyolengo mu moi nigobona gote maega yogosira ko umuga koye nige family ya moya rokande ko mutiga maega gotobwaterania asemero bili Johnson nana bone gote buna umwana oyo yoro muroire uyibona oro muchokoro ubumurai wenso kabere dende to charap moi nigo atakere shilingi 1 milioni 2.5 alibono anyara kubonigwa wetera somo wakiri yoye nigo bono muswati yo atebire buna niganti kigambere kunyara koligererie nganejo nakoboria family ya moi kunyara weso kena kubwato ka shilingi 1 milioni 2.5 iliyo mochokoro yo ubumurai wense anyare ososio kabiro umurai wense anyara kubonigwa nana boni nigo muswati yo anyara kagosoke bill anyara gokorwa muchango asoko moiro mono nyagetari ngasiko nabo omuwakiri yo somo igerio yanyare kuboria serikali magoye kaseke gambero enkeyo ya moi nyare gochikwa na kurwa chibese chiri mochokoro yo anyare kwirirwa nyagetari. Yes, grandchild today is actually begging all Kenyans of goodwill to assist him. He's a 14-year-old boy who needs urgent medical attention, urgent surgery. By the 16th, this boy is supposed to go, 16th of this month, to go for surgery. We have filed applications in court. We have indicated kindly, out of all what the former president owned, just accord 2.5 million, which is required by the hospital. That has been pending in this court for a whole year. And even the executrix herself, who has access to bank accounts, she has refused even to tell us how much is there. Not even to tell us. She has refused to even give us even a coin towards the medical attention, very urgent medical attention. Na ikira yogen retebono ni goba bunge gochira se kyama kire kya ODM manabo goba kura wanu murebe kyame kyo ODM re murodinga arokana ko mushumure bwenso gwire Samuel Ruto kubwatekana no gutekerania emiroberi yaye ne chire chya bataka kubalira abakenya no nabo ayaniga gocha maiga yomura ibwe kyame kya ODM kubwatira na bunga abo anna bo mubungo bebakas istibabo wino wabagotalira umubasakano gosando ro bwatira ntuka sumu basakano asense muyemba kasin maiga yo gwataka gwechigas na kurire enibe nyiko nyargo sarika na bantu nyara gusiri ku mabwa bwa senseme yo yemba kase nigo chinga kecho raira nyare ko buri murai wenze William Samuel Ruto kone kibuna chinka chiriya chia kuneto ko bwatika no basikano yuboye gasi kwateka senseme yo kirenka enyare ga koywan siringi chiribu chimisa no bune nchire mo yo kunyara kwerenda no na boraira ni ganyare ko buri murai wenze ana kibuna chiyomba chiri cyabere chikwaga chuchumanye kante buna affordable housing igo abantu bali babaye cyomba cyawo cyabete chiko ye banyare ko guchinyombe cyo bagendere komenya ko bwatika na buna nchire chiri cyabere kwagachwa raira nigate bire buna onyo mure bwense ka bwatekerenga gyoko nyara ko kendere umurubiri bw'icyombo kiriguriya so affordable housing nere biyabono abo babete bakubwatenuka so basakano yo waraye gwe kinyombe cyo banyare komenya. Mheshimiwa Raila Odinga
Mimi ni kushukuru kwa niaba ya watu wa mradi, ulitupatia shilingi milioni 1. Nishukuru Babu Owino, ulitupatia shilingi milioni 1. Mimi natangaza hapa baba, wabunge wako baba wametoa shilingi 1800. Members of Parliament wa ODM wamepatia Babu Owino, kwa hivyo tumefikisha zaidi ya shilingi milioni 3 kwa ajili ya waathiriwa wa pale huu mkasa. Alafu mwingine anakuja kutuambia na ako na pesa yetu ya disaster. Mtu amechukua pesa ya disaster anatuambia tuchukue shilingi 10,000. Sakaja, mimi nataka kukurudishia wewe hiyo pesa ambayo ulitoa. Hiyo 280,000. Hiyo pesa Governor Sakaja, ofisi yangu iko KICC. That 280,000 shillings unataka kufunga nayo watu wa mradi macho. Kuja kwa ofisi yangu nitakutumia hata kwa simu. Hiyo inatosha hata kwa M-Pesa. Baba, hata mimi pamoja na wana Embakasi East tumepeleka mwenye hii kampuni kotini, na tena tukapeleka county kotini, na tena tukapeleka EPRA kotini. Tunataka wa compensate hawa ma victims wote. Mimi naambia Bwana Ruto, wewe mwenyewe ni rais, angalia hii maneno, hakikisha kwamba kila jamii hapa imepata shilingi 500. Alafu hawa jamaa kwa sababu manyumba zao zimechomeka, zile affordable houses ambazo ziko tayari wapelekwe pale. Na ikira yo agendete ni gomo governor wa county ya Nairobi Johnson Sakaja bereka we sokya na kunyara gukona igoro yo basakano yibo no beta ko kolekana nseme yembakazi na kwera abantu gusiro mabwabo na basakaja ni gata biri bakoro butsiku bime na onde bwensi agendete obonchiri we kigasi mamincha ne amachikali atakaire ni gobono bonchiri obonsi atabiri me county ya Nairobi bogo chigo sie kunana boni gata biro bunya byo tini mboga ndro kolekana se county ya Nairobi na gosie ko bonchiri bonde bwensi biri boko kolekana mamincha nilichiko. Na ningependa kuambia watu wa county, kwa sababu nimeambia sub county admins wote Nairobi mzima, 17 of them, kama kuna biashara kama hii inaendelea kwako na hujasema, wewe pia utajibu. Kote Nairobi we know where such operations should be. List imepatikana leo na zifunga zote ambazo ziko kwa maestri za watu. Zote zinafungwa leo. Sawa sawa? Because life is more important than money. Maisha ni muhimu kuliko pesa. Tafadhali tuwajibike kwa ile kazi ambayo tunafanya. Yeah? Si ndio hiyo? Kazi inafanyika usiku, gasi inaekwa, tunaangalia tunaficha. Na wananchi mimi nawaomba, tukiona kitu ambayo haendelei mzuri, tuwe tunasema. Na gotigana yumo nchumuri wandachi kukumanyi igoro anane no kumusana ko gendrete robot ro ngo chukumanya severe tambe ngabo no basuka no koleka margoba yabono chinse mo chirichi yabo samo matieko bugisero abo asomo to gwero monto yo mukolende ani chukumanya severe bitambe ogotegwa na gati yekombe kalibono ge konyara ko bwato keni bo chesere cheche county ni gobono ko gendrete ko bwatansi kagima ensemo ya treasury eyibona ere ekigancho gya serikali abaigo na aba governor council of governors ni gobono bagendrete kwamerene kirage abaigo na nsemerie ekoligererio kubwatu ko chibese echo ni gobono koreteri berali tindi anechibese nga chibento kubwatu kwa ya serikali cheche county na kolengana naba governor nigo bagote yabuna serikali ya county nigo chibwente ko gwa bilioni 439 nugutaisano echo machira ko county aso mwako yega ko nyara ko gendereria anagwikirania magendro au tinga kyo chibono ensemo yekiganja gya serikali geni bo se treasury nigo kya gote yabuna nigo kiranyare ko bwato ka 391 billion echibono chitara igwana kurwa ensemo yaba governor boige ko mbekerigia CRA kibono gekoligeria mangana yoko bwato ko Sam nigo gyatebere buna chi county mbija chie weshiringi chi bilioni 353 nuguta 14 kuno kusana ko gendrete anigoro chibese chibwento kubwatu kwa kuche serikali cheche county kolengana naba governor barabuni go bagane 439.5 billion chibwatu kuche serikali cheche county asaba igo ensema ya treasury eregote chibese ra bwatoke nigo chire 391 billion asaba ikombe kerige kuligererio obwagi bwechibese karoke gote yabuna erebiya cheche county we 398.14 billion aso wikirania amagendo kosana okumo chumuliriria iko gendrete kulindetera ikimbara ikiruko igwana buna chisaka chi county chibesairenga chibwenrete koewa
Na umwaziri wobo chenu Susan na kuminchani gagendrete gukwana igorobono y'umuruberio umuyo umayikatena shifo oyubono oranyara gokonya manganaringete obo chenu ayemaiga yansemiriani chahef korokana koiremeri mono asense ya Kenya gukwana kurose county ya Makueni ni gatabire chief ne chikonyara gokonya ense moyo obo chenu baigobune wizara babekire miruberi sene ko ne kibuna atiriko chikutwara bitango binde binyonsi anene asobo koryobo ni gagendrete wakireko ko umuruberio chief agasago tebuna ino asamangana yo wenya anasabore aiga sense ya Kenya. We cannot deny any Kenyan this scheme because they can't pay. Hiyo itakuwa hatia kubwa sana. Hiyo tulikataa. Expand benefits katika hii social health authority. Number 2, hiyo kadi yako ya Makueni Care to assume ndugu yangu akuje aoe msichana kutoka huku na huyo msichana ako na Makueni Care, mimi natoka Kitale hata tibiwa na Makueni Care ukisafiri, ama mwanamume wa hapa ukienda kujivinjari kwa kaunti nyingine Makueni Care haikusaidii, si ukweli? Sasa tunataka tutumie hii social health authority ambayo itakusaidia hapa Makueni na pia ikusaidie nje ya Makueni. Roboti rogo ichanu monchu murigeria semargoba yabo nondo libuna omo sacho yo maserieta Cup maragia omekante buna chani kurwa asensemelia ya bosingi bi anemono asensemelia matieko niko wana sirgo mabwaye maiga yokogwerwa nomote musacho ini ga baga kogwerwa nomote asekenyero kiabo samo ke gotoka matieko asensemelia ya bogisero imeye county ya Kisii yegotebekana buna abantu barenge ko yeriye meta asensemelia nigo bamurangeria abakonye ku musomo toyo abwaso motoyo nyara kumwengera na kumugwera na gusirgo mabwaye sensemeyo yabo samo matieko egotoka sensemeria yabo ge roboto konyara semargo yabo buna umusacho yomo uyo markante buna chani eriterende na Cup maragia ubwate myaka 55 bebere 5 bebere ni gobono moncho murigeria asirgo mabwaye maragoba yabono maiga yoko gwerwa nomote asabantu bariko nacho mote bamurangeria abakonye ko musomo toyo abwasikore nomoto yo mwengera na kumugwera nagokwa asensemeyo yabo samo matieko ensemelia yabo gisero robotro go ichana kirago moncho murigeria urbono twakolera mangana maya semargoba jabono litukeriga lya Jumaine ngora gochia senkeyo wego moncho murigeria nyirabono enkeyemo kurwa asensemo ya nyanchwe kerole bagendrete ko rakigimana bo igomba gendrete kwitia kubwatikana no mubere bo mo sacho yo mukonyara kwirani gwasenkendu yo bantako ni wali tuko ese obo netako ni wiki ya eta maiga yo kumusana na korokana ko bagati yo mukungo monene no mukungo mo kamubiro yurusti wasensemo ya Nairobi wiko wase county ya Kisii asukore ndo tabeta ko ni gwa naboni ko gachire nkendo yemo ase county ya Kisii kurochinsemo chiri cha nyanchwa ekerole kubwatikana go taigwana gati yo mungino monene